Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Ша иймане кхойкхучу хенахь: «ХӀай шен дейиша, хӀай шен деваша Ӏаббас, хӀай шен хӀара», тӀаккха аьлла цо, «хӀай шен йоӀ ФатӀимат», аьлла цо, «шен карахь хӀумма а дац хьуна хьуна гӀо дан. Шен карахь цхьа хӀума дац хьуна, хьо эхарт дийнахь хьо кӀелхьара яккхалур йолуш вац хьуна ша. Хьайн ийман диллахь, хьайн ламаз делахь, хьайн марха кхабалахь, хьайн тӀедихкина долу хьайн фарзаш кхочушделахь, шена хьуна дан цхьа а хӀума дац хьуна эхарт дийнахь. Шен дегӀ бен шен карахь дац хьуна», боху цо цуьнга. Аьлчи, ахь Дела цхьаъ ца вахь, ахь Делаца накъост вахь, шена хьуна дан гӀо дац хьуна. Иза кхечанхьа гойтуш ду вайна. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀантана дан гӀо ца хилла, цо Делаца накъост вина дела. ИбрахӀим-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, цуьнан дан гӀо ца хилла шен дена, цо Делаца накъост вина дела. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш хилла иза а, важа а. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша Абу ТӀалиб Делаца накъост веш хилла иза. Дела цхьаъ ца вина цо. Цундела цо и карахь-марахь лелавинехь а, цо и Ӏалаш а веш, ша дийна мел ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар хилале а, пайхамар хиллачул тӀаьхьа цо и Ӏалаш а вина, ларвина. Амма жоьжахати чуьра аравер вац и цкъа а. ХӀунда? ХӀунда вер вац и жоьжахати чуьра ара? Эцу шен ширкалли чуьра ара ца ваьлла дела иза. Ширкан чохь верг даиман жоьжахати чохь ву. Ширкалли чохь верг даиман жоьжахати чохь ву, иза ирча хӀума ду. Иза инзаре ирча хӀума ду. Цундела юха а, тӀаккха а хаийла хӀоранна: АллахӀ воцчунна кхечуьнга дехар, АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкхар, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжар. Иза даккхийчу ширкех ширк ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцуш. Даккхийчу АллахӀ Делах накъост вар ду, цкъа а гечдийр доцуш. Цундела: «Я АллахӀ», ала, «Я Рахьман», ала, я хьайна хаахь АллахӀан кхин цӀераш яха: «Я Къуддус», «Я Салам», «Я Ӏалим», «Я Джаббар», алий, АллахӀе деха нийса. Нийса цхьана АллахӀе деха. Мел беза хиларх, мел сийлахь хиларх, я пайхамаршка, я авлияашка ма деха, иза АллахӀ Дала лур долуш дац хьуна. И дӀахаийта, и дӀадовзийта кхечарна. Ма гӀо жоьжахатан чу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀега, шена хьуна дан цхьа а гӀо дац хьуна бохуш хилча, иза уггар сийлахь верг ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна хӀун гӀо дийр ду кхечара? Уьш сийлахь бу, уьш безий бу, уьш дукха безаш бу, уьш лоруш бу, уьш хьомсар бу. Амма и маьӀна дац цуьнан, АллахӀан гергахь ахь кхайкхича хьуна цхьаьнга гӀо дало боху. АллахӀан хьакъ ду шега деха, шега кхайкха, шена тӀетовжа. И АллахӀан хьакъ дӀа а ца луш, цуьнан хьакъ кхечунна дӀалой, тӀаккха цо АллахӀаца веш верг накъост ву, иза АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما, боху Дала. Баккъалла АллахӀ Дала геч ма ца до шеца накъост лацар, и доцург кхечу хӀуманна шен луучунна гечдо. Ткъа милла валахь шеца накъост лаьцнарг, цо доккха къа ма ду шена латийна, цкъа а ша гечдийр доцуш, цо тоба даллалц ша валале.